na ba di na ni Tapya? Ikaiho man hadi. Daw. Hapapakulog pa ako. Ano't oras kanina pa rin naghihinulat. Hagoy, amo nga ni. Ano't oras? Nasiring ang sabot alauna. Yan o, maalas 3 na liwat. Ayaw anay, kay baga. Kinahanglan, baga malagos nga ni Hinanay Tapya, maupod nga ni nga, natuyot mga karugudigo. Kinahanglan, baga posturahon lit akong outfit. Kita adaw, anay. Outfit check. Agi daw, panyangalasan ko di right. Kung baga makakitat akong dagway nga postura yan, ha. Oo, lagi ito na babae. Basta kalakat, pa-importante. Anay kay, okay kay, baka di rin pagkontento lutit akong outfit. Kay maaram ako, damo nga mga bestida at akong pagpipilian nga to akong panimalay. Pero kay, baga okay na ganda din. Pero, di rin ninan kung itong ba nga, gusto ko ang bunggang-bunggang nga outfit nga. Pagtama ko palang at karsada, masaring dalit mga bugoy, masang nga, huwawin ka husay ni Nanay Tapya. Oo, bakit gusto ko magbalyuhin igsusulot. Anay daw. Tawagan ko. Ayan, natawag na. Hello, Nanay Tapya. Hain ka na ba? Hello? Anay, maupod ako haiyo. Ay, wag niyo pagbayay ba daw? O pagkaurasan akong preparasyon para iningakuan nga itong kakatuan nila harumamay. Kaya daw, ako daw mag-istorya. Sige. Hello, Nanay Tapya. Ano na? Dayon kon lubong. Dayon ita akong pag-uupod, ayaw ba daw? Di na nga niyo pwede bayaan. Maada magpupup na tingahaw kita. Ikadi daw ito, nukot makikigistorya. Hello, Nanay Tapya. Magulat lang kami ay mo yung tulo ka minuto. Dire ka pa nga ni umabot, babayaan ka nam. Ayaw ka naman ni mayong balawat 3 minutes. Imo nga 10 minutes, oo. Kay, bakit dira kontento ito akon ko ni sinising ko nga outfit yan, ha? Bakit pambalay light akon ko ang suluot. Nay, inin. Himo na lang ka 10 minutos at pagulat niyo akon. Oo. Kanagmitan la ini. Makuyubok ak tikatot akong panimalay tapos baga babalyuan kulat akong outfit ay baga dirag naasyahan. Maaram naman kamong Nanay Tapya nga inin baka daw di rin napalugi ngan baka di rin napaperdi. Kinahanglan baga paglagos ko na hoy pamati ka mo ha. Nuro niyan makakita nga ni ka mo ha akon makakasaringkod ka mo nga huwawin ka husay ni Nanay Tapya. Oo, ani. Oo, sige. 10 minutes, hadi 3 minutes. Sige, tatagang ka namin 10 minutos na palugit. Adadiri ka pa nga ni umabot. Wala nga na maihimo. Babayaan ka na nam. Sige, babay. Hello, sige. Oo na, matikadi na ako. Yan. Tara. Dito tanahol to na ilawod. Sige, tara. A few moments later. Anay daw. 10 minutos lang at ginahatag na palugit na iya. Yan, nakilumapos na yung 2 ka minuto. At nakibabayaan ta na iya. Kaya kang padawak ngayon na natin pag inulaton niya. Anay daw mga pari. Mati ko yung Nanay Tapya na tadto. Hain. Na, naitapya ko Tumano, nagtitikan ni pari. Oo na, naitapya. O gidaw na babayi. Ano niya pagsulutin sugad? Diri, ada maarang kumatikain kita. Ayaw daw anay, kisabatan niyo kung mag-ano kita yan ah. Kita daw, akong dagway ba daw? Dila haruma, may baga kunin kung anin Amerikana nga hilaw. Maaram ako kung anong adat imo na hunay pagkita yan na haakon. Nakasaring kagod niya, daw, Nanay Tapya, marasarasahan. Tapos iti mo na ito na huna, maaram ako ting karugsigon. Baka nasaring ka nga, daw, kahusay, ini nga daraga. Yan,
ikaw, ay, sige tim hiniling-hilingit akon baga lawas-lawas. Tapos baka nakikita ko yung baga nagtitilam-tilam. Oh, ano na? Tara nang kita swimming. Ano na swimming? At swimming an mga ngari ko ba nga ito makatukitan kung ang dagat. Oo. Wala ka pa sa bakit ka maghanap kita yan Kaya syempre makatutuhan, beach, tapos inin magduduro dive nga to. Nag-practice na ako na akong pagkuha na akong paglangoy. Nasa rin man ako. Wow! Oo, pay. Diri tanaw yung huna-huna. Eh magkano kita ng adlaw? Agoy. Maarang ko kung magano kita na nadlaw. Magsiswimming. Mga ngahoy la kita. Ano mga ngahoy? Aman yung nguhanin kuhan. Oo, ano ka ba? Kaba. Wala mag-music nga. Oo, wala kitang sungo. Aray, ini. Madam iton. Ita ako na akmat kanugan. Wala mag-music ng mga nguhan kahoy. Madam kita ini. Meanwhile,